Donc voilà, quand on fait de la survie, là j'ai fabriqué un cercle de pierre. Donc voilà, là c'est juste un exemple. Donc vous mettez des petites brindilles, un morceau de bois dans le cercle que j'ai fabriqué. Si après vous n'avez pas de papier ou rien du tout avec vous, donc vous prenez, comme moi j'ai fait là, de l'herbe séchée, donc que vous prenez voilà, dans la nature. Donc là, voilà, comme je dis, c'est un exemple, je ne vais pas allumer, c'est juste pour vous expliquer moi comment je fais. Donc, vous mettez en dessous, comme ça. Alors je vais aller en chercher un peu plus parce que voilà, comme je dis, si vous avez rien dans la nature, voilà, c'est prendre des branches sèches, fines, comme ça, là, même. Donc, vous coupez, voilà, un petit tas comme ça. Comme ils font les Indiens, en ancienne. Donc, voilà, des branches bien sèches, surtout. Donc là, après, ce qu'il y a d'important aussi, ce sont les écorces d'arbres. Parce que les écorces d'arbres, voilà, c'est bien sec. Donc voilà, vous voyez, ça s'effrite. Donc ça prend facilement pour allumer un feu. Donc voilà, vous ramassez tout ce que vous voyez voilà, dans la nature. Donc voilà, même la mousse qui sèche à peu près comme ça. Bon là elle est un peu humide, mais bon ça prend feu. Voilà, de la mousse comme ça. Donc une fois que vous avez cette mousse dans votre cercle, donc voilà, je vous montrer comme je dis, c'est un exemple, je vais rien allumer parce que voilà, aujourd'hui c'était la découverte. Donc voilà, des brindilles sèches, de l'écorce d'arbres séchés, de la mousse sèche pour faire le démarrage de votre feu de camp. Donc voilà, vous mélangez. Là, voilà, vous mélangez bien. De l'écorce. Donc des petites branches, des brindilles de branches comme ça. Donc le feu, le but c'est pas de l'étouffer. Donc voilà, vous commencez gentiment avec des petites brindilles. Donc une fois que les brindilles elles ont pris en feu, vous prenez des morceaux de branches de brindilles un peu plus grosses, comme ça. Toujours pareil, vous mettez en croisée. C'est là où le feu démarre le mieux. Donc voilà, toujours en croisée comme ça. Et quand votre feu commence à prendre, vous commencez à rajouter voilà, des petits morceaux voilà, un peu plus épais, bon, toujours comme ça en croisée, jusqu'à que ça fasse de la braise. Et quand il y a de la braise, voilà, vous mettez des morceaux un peu plus gros, comme ça. Après là, le diamètre il compte plus. C'est surtout voilà, d'avoir de la braise quand on fait voilà, un barbecue ou même pour se réchauffer voilà, pendant la nuit. C'est très important. Et donc vous êtes sûr que vous aurez un peu moins froid avec les nuits voilà, fraîches actuellement. Donc voilà, je voulais juste vous montrer un modèle, comment il faut faire. Donc voilà, ça fait partie voilà, de la survie.